Jadi, iyaro ceritana, dua tellu tau panrita lo siruntu gurutta, Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, almarhum almarfullah. Napodangngi makkeda, "Puang, talengnga paddoangeng, iya de nengka tappagguruangengngi okko tau." Ero ko tau macca millau. Talengnga paddoangeng, iya de nengka tappagguruangengngi okko tau. Kade guru tau iya, alano potolo siba kertas. Malani. Ya, kada uki, bacani gurutta. Rabbana atina fid dunya hasanah. Leppakko, deceng aganna lino macinna ko Puang Allah Ta'ala. Ilauni. Nah. Wa fil akhirati hasanah, leppasiko. Illauwi yonna fid dunya hasanah, aga millau koro. Iya ko oto, illauwi na mancaji, wa fil akhirati hasanah. Illauwi na pedeceng to ko esso ri monri. Pa engka to yaleng ko lino, mancaji jae ko esso ri monri. Nah, makanya fid dunya hasanah, nappa wa fil akhirati hasanah. Terakhir, wa qina azabannar. Illauwi aja nagessa ko api neraka gara-gara iya millau. Iya maneng motu napake to mata riolo, makkeda angillau ko ri wettu manyamengnge. Eppa tu nyameng, Pak, yonroi mangillau. Nomoro siddi, nyameng nappasa, ko to massu pole massempajang subuh, nengka hawa, tama ko inge'e, pada ko anging mabberru tapi tania, tama tu tembus macekke, tama ko bukuku manyameng sedding. Itu hawa yang dihembuskan oleh para malaikat. Iyanatu nakkeda, nyameng nappasa angillau. Yang kedua, nyameng Saya muliakan, kita hormati bersama, alena tamalebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang. Yang kita hormati bersama, Ibu Sekretaris Camat, ya, yang saya muliakan dan saya takzimi, Kakanda selaku Kepala Kantor Kementerian Agama Kecamatan apa namanya? Mattiro Bulu. Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Alamsyah. Yang kami muliakan Bapak Babinsa dan juga Bapak Babin Kamtibmas. Yang kami muliakan para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa. Ya. Dan juga kepada seluruh jajaran panitia. Alhamdulillah, engkaki napasitaru ko Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabarakkae, siddi acara, iyanaritu acara peringatiwi kehadiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iya tanae. Magi Nabitta namaladde ipoji rennu kehadiranna. Nasaba satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat. Jadi, iyaro Nabitta memang to yalengngi keistimewaan untuk memberi syafaat. Yasengnge syafaat, Bapak Ibu sekalian, pattulung okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu leteang assalamakengnge ko esso ri monri, ko meki tama suruga, dua mi lalenna. Nomoro siddi jalur pammase, iya ko pammase degaga tau missengngi makkeda kega ibadah iya mase. Tania makkeda ibadah maraja, tania makkeda ibadah madenni, makkeda idene siaga iya kecil. Tapi iya ko iya toro nonroi pammasena Puang Allah Ta'ala iya passalamaki. Makkedai tau panrita, termasuk alena gurutta almarhum almaghfurlah, ada gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda nalemme'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri lalenna pakkasiwianna atanna. Narahasiakangngi pammasewe Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu gaga narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Nomor siddi, narahasiakan Puang Allah Ta'ala yasengnge ikhlas. Narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala pammasena lao ri atanna. Narahasiakan itu. Jadi, iya ko engka tau missengngi makkeda namaseka Puang Allah Ta'ala, itu kapau-pau itu. Iya. Jadi, iya tu yasengnge pammase, ulukui Puang Allah Ta'ala loppo atanna. Makanya, biasa tu ko mangkalinga ceramah, utamanya ko takziah. Engka tu sejarah makkeda engka makkunrai WTS, asu madekka mi napinung, mijangi tama suruga. Nasaba okkiro nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tacapa ibadah mabiccu e, Pak. Wedding jaji di 2000 ibantuangengngi tauwe, iyaro nassabari namasei Puang Allah Ta'ala. Engka sejarahna alena pangulutta Imam Al-Ghazali, tapi makkeda, mattangangngi maroki kitta menulis, na engka lale maccekkeng okko cappa'na polopenna. Napatennangngi de napakedoi supaya lalat itu menikmati menginum tinta itu. Iyaro passabareng nayaleng pammase to ku Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu yasengnge rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge, sitongenna iya tauwe. Tania tau bawang. Jadi, namutu lokko-lokko. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, iya ko ele'i mappassolo wae. Napassoloi wae ko pacciri-ciri bolana. Maderriki idi anak monre manenna, makkoja-kojangi. Iya, magai. Padahal makanja niatna. Makkeda iya ko passoloi wae okkoe, wedding jaji engka ninu bere-bere, engka ninu manu'e. Iyanaro nassidekka lokko-lokko. Tapi kadang kita tidak paham bahwa sedekah kepada binatang itu kita tidak berharap untuk ada balasan. Iya ko bali bola ibantu, engka mattajenni biasa balasan. Engka otona bali bola ipattekangi beppa supaya makkeda nalurengi ko engka matu melauni. Iya. Mogo iyotona isorongeng iyotona supaya nalurengi ko bosi. Iya. Jadi kadang suatu ibadah itu kecil, tapi di sisi Allah itu besar. Kadang to engka aga-aga ianggap maraja tapi mabiccu nilainya. Tapi iya ko pammase pasti rahasia. Jadi de tu nateppui Puang Allah Ta'ala pahalana ibadah wajib e, Pak. De nateppui. Puasa de nateppu pahalana. Magai? Nasaba pammase lalenna matu. Iya ko syafaat, ibadah sunnah, iteppu maneng. Iyanatu ampai maka tu ega ibadah. Apalagi makkokkoe aga maladde nacinnai tauwe. Naik umrah. Di? Iya. Haji antri to. Umrah de to pada antri, Bu. Alhamdulillah, de to na antri to. Haji ni antri. Iya ko to melo haji de na antri. Gurutta magampang. To makkibua ujian. Iyami wedding menre haji, narekko nulle selesaikan iyaro najawab. Yakkibuarenni mulai pertanyaan tentang ibadah. Sebab mega menre Makka de napahangi. Kada aga kattano koe magi na to mattawapa. Ya ko nisseng maneng itu nappa jokka, insya Allah. Iya. Ya ko makkiro makurang Allah. Apa nappai makkeda melo ites masih lemmeman. Iya. Iya. Jadi seandainya jamaah yang mau berangkat haji itu dites kemampuannya. Makkeda lao moga masigi massempajang ro. Maka majasakka moga. Iya. Tapi maraji to. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim engka memang to paddoangenna, nassabari na macinna maneng tette lao Makkah. Nah, iyanatu namaderri baccara mappa, makkeda engka masigi makurang pabbere jamaah, nasuro imanna baca iyaro doanna Nabi Ibrahim. Wettunna nabawa anakna Ismail nasalai ri ko Makkah, engka tu paddoangeng nabaca. Iya, nassabari sininna anre-anre engka ti lo Makkah. Iya. Okko Makkah engka maneng tu anre-anre, namo sala engka to, kaju panasa engka to, padahal de'ga panasa itaneng koro. Iya. Kenapa? Karena memang doanya Nabi Ibrahim. Macinna maneng tau lao. Tasakamai ero tau de' nengka nalao Makkah macinna. Liwa pi cinnana tau polewe. Iya. Iya ko ciddi cinnana tau de' nengka nalao, tellu cinnana tau ko pole. Kenapa? Itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, tapi ibadah itu ada ibadah yang sebenarnya pahalanya besar, tapi malomo ipigau. Nah, kegana termasuk sempajang sunna duha malomo ipigau, tapi makkeda Nabitta, dua rakaat sempajang sunna duha, de' mumelo pasisele ibadah umrah satu kali kelak di hari kemudian. Siaga modala'na ko to melaksanakan ibadah umrah? 22 juta sampai 30. Iya ko massempajang sunna duha ki dua rakaat ko ele, siaga modala'na? Degaga. Iya, kega ibadah magampang ijama? Iya engkae modala'na atau iya degae modala'na? Magampang. Tapi mata macinna lo umrah, na de' tadduha. Nah, iyaro idi makkoye. Iyaro tau engkae duina, eloni umrah. Iyaro tau degagae duina, aja tama majanyawa. Assempajang sunna duhani, mallolongeng matokki tu pahala umrah, namo de to jokka. Yang kedua, Nabitta makkeda, sempajang jumana tau kasiasie passelle menre'na Makkah. Jadi, iyatu ko tau kasiasi lao majjuma itu pengganti ibadah haji. Akkasiagi tau kasiasi majjuma siminggu, anu siuleng, akkeppa, engka napi akkalima. Jaji, akkeppai tau kasiasi menre Makkah, iya tau sogie ciceng sitau ko salama toi, menre matoi. Iyanatu ampai makanja ko to millau doang na to kasiasi. Kira-kira tulle mo parang millau doang to kasiasi. Apa iya ko to kasiasi na tello majjuma, appalanna sempajang Jumata pada appalanna haji. Iyanatu nakkeda Nabitta, hajinya bagi orang miskin itu pahala adalah sholat Jumat. Tapi engka tau kasiasi maborro. Biasa tau kasiasi de nalao majjuma. Nah, tapi de to gaga ko Penradi. Hah? De to gaga. Engka. Maega. Ah, iya na upasengnge. Lao laloki majjuma, lao laloki majjuma. Apa akkatellumi tu de tajjuma iya tungke de gaga halangan, kapere inaseng Nabitta. Fahuwa kafir. Iya. Jadi akkatellu, tapi engka toje to lao majjuma de natama. Makkedaki pakkatobai barakallahu na pertama. Ya? Iya. Maga hukumna tau makkero? Makkeda to panrita iya, na deni dapi katobai de nassa jumana. Pekkoni ko yattungke de to tama. Berarti nattungkai de napasse sempajang jumana. Laomi majjuma de nassa, nasaba de natama mangkalinga katobba. Apa iya tu sempajang juma e patanrakang. Duanrakang mancaji katobba, duanrakang sempajanna. Iya tu ampai de nawedding to mabbicara narekko makkatobbai tauwe. Maka de tu biasa digalak koe. Iye, makkeda narekko menre ri pakkatobbae ri mimbarae, de nawedding engka ada-ada lino naleppakeng lila. Nasaba iyana menre napakkatobba ku mimbarae, terhitung itu sempajang. Nah, makanya itu dua katobba terhitung dua rakaat. Makanya tudang pakkatobbae untuk mengambil khutbah pertama, pindah ke khutbah kedua. Tudang tu. Nah, itu kuncinna. Iya tona tu ampai pakkatobbae de nabbere selleng. Nasaba okkopi matu sempajangnge nappa mabbere selleng. Jadi patanrakang, tapi iya ko monri saliweng mattole. Iya, makkedapi pakkatobbae barakallahu nappa tama. Ah, makkeda to panrita de nessa, apa nattungkai, iya ko tellu juma makkoro berarti kaperei Muhammad. Tapi de to gaga ko maiya, Pak, de. Iya, insyaallah. Upasanni di pakkatobbae aja na malampe katobbata. Engka tu ko kitta barasanjie, napaponcoki, napalamperi Nabitta sempajanna, napaponcoki katobbana. Iya. Apa iya ko katobbae malampe, cakkaruddu tau. Iya ko sempajangnge malampe de to. Iya, makanya de nawedding sessa. Jadi iya tu Nabitta tau liwa kanja'na batena mapparenta. De siseng namelo narekko masussai. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa. De nulle Nabitta mite umma'na narekko menjadi beban. Makanya mappammulai sempajangnge tu dikurangi tu jumlahna. 50 mancaji akkalima mi jama, tapi nagenna matu 50 rewa pemeng, sempajang issae, makkeda Nabitta, bikin dewa kita urangi ummaku narekko makkui wettu ni jama je makanja. Jaji engka tu nengka Nabitta, Bu, nassempajang issa tengah benni. Tette-tette dua liwa, melo tette tellu subuh nappa massempajang issa. Purani mabbere selleng Nabitta, nappa napoda sahabat e makkeda, "Kene dewa kita urangi narekko memberatkangi untuk umatku, iya makanja sempajang issa ko makkui jama. Karena di sepertiga malam itu doa mustajabah." Iya. Tapi mega tau makkeda iya ko itajengi lettu tette tellu dena nassempajang lettu. Iya. Nakkitaurengi Nabitta ko memberatkan. Nah, itu carana Nabitta. Jadi, iya ko tau mapparenta na namelo maccuri Nabitta, bettuanna setiap keputusan yang kau ambil, jangan memberatkan jamaah. Iya, iyanatu nakkeda gurutta, aja musussaiwi padammu rupa tau. Iya ko paccaramako, aja namalampe caramamu. Cakkarudduni tena tuli engka mopa maccarama. Iya. Magi ko jaini? Iya. Imang, aja namalampe bacamu. Ko majjamai te aja. Salah. Jadi, iya ko majjamai tauwe, aja namittai pajjama. Jangan membebankan sesuatu yang memberatkan orang. Tapi iya tu ampai agamae, ite gare eganna gaga diskon e. Engka gaga wajib mancaji dena wajib. Ega, sempajang Jumat. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko musafir itu dena wajib. Sunnah. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko malasai tauwe, disunnahkan. Bettuanna iya ko dena Jumat ko to malasa ladai, sempajang loro bawang. Musafir, dena wajib. Iyanatu ampai ke pendapatnya Imam Syafi'i, makkeda dena wedding makkatobba musafir. Nasaba dena wajib alena massempajang Jumat. Iya. Deh, engka to ikurangi. Kega sempajang jamak kasar, laikurangi. Iya, patanrakang pancaji dua. Iya, biasa mo tajama kapang? Iya. Tapi ero Nabitta biasa mallaleng, eko 97 kilo, nallalengi Nabitta, mallaleng aje. Aje ipake, okki yase'na padang pasir e, de gaga bola, de to gaga bujung, de to gaga masigi, de to gaga jukajung. Malaleng ko padang pasir e, 97 kilo, nappa najama sempajanna. Iya. Siaga di talaleng kalau itu pada? De nallaleng. Tudang ko te kadera gabus mangase. De na kana kese esso. Nappa nakurangi. Iyanatu nangka nakkeda, iya garo Nabitta najama kassarai sempajannya, apakah itu rukhsah atau azimah, kemudahan atau keharusan? Engka makkeda kemudahan, berarti iya ko manyameng-nyameng mui aja banna mujama kassarai. Kerjakanlah sempurna. Nasaba iya Nabitta biasa ku yase'na kessi'e malala pella-pella, sipella-pellana. De to gaga bola nonroi leppang, de to gaga bu nonroi leppang. Majjenne, de to gaga masigi, okkomi kessi'e ni pacuru ulu ko to magasanna massempajang, mattayamungi kessi maka to pella. Iya, maga pella okko Makkah. Biasa ki pole Makkah to? Maga pella. Tapasikarawani gare kasi ko liwai pellae. Mallala tae loro lettu assara Muhammad. Iye, maga tenna liwa sessana. Jadi iya ko melo massempajang ko padang pasire, mesa ibokka, rupana ko suju ko kasie. Najama kassarai. Yo ku idi sira 300 meter kasi masigi, sitengnga kilo kasi masigi. Iyanatu nengka makkeda, iya ko makkero keadaangnge. Aja namujama kassarai. Jadi engka male itu makkeda kemudahan, engka to male makkeda keharusan. Makkeda de, iyaro sempajang jamae passidekkana Puang Allah Ta'ala. Aja mutolai. Nah, itu dua versi ya. Jadi aja na tappangewang, ya ko engka tau monro leppa jama i sempajanna, de namarigaga. Ya ko idi beta jama, de namarigaga. Nah, iya mitu ko sempajang ko kendaraangnge, mesti tolai. Ko to rewa lettu bola. Massempajang ko kiasi otoe massempajang, ya ko lettu ki matu, ya sempajang ni pema. Diganti. Pada ya ko loka Papua, pada rata-rata pesawat Papua subuh. Okko ki pesawat na subuh. Tapi tette 7 ki to lettu ko bandara. Makkeda na dena to massempajang subuh ele ni, pas lettu ki, noki lokko musalla na bandara, assempajang subuh ki pema. Nakkeda tenniana subuh, cocok ni. Itolaiwi iyaro nassempajang ko pesawae. Nasaba iyaro ko sempajang ko pesawae, bihurmatil waqti, hanya menghormati waktu. Empai ijama, lettuki matu, yulangi pema jamai. Apa itu ko sempajang tellumi? Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko adaan wettunna. Iya ko qadaan tennia wettunna. Pole bottingnge maccurita ladde, nalupai massempajang loro. Assara mani nalettu bolana, pura dibatta tauwe. Na depa nassempajang loro, assempajang loro, nassara ni jolo, nappa massempajang loro. Tapi iyaro sempajang loro e, makkeda mani qadaan, aja takkeda adaan. Patenniana wettunna. Nappa ya paham? Aduh. Aja takkeda adaan, ya ko makkedaki adaan pada waktunya. Ya ko makkedaki qadaan, tennia wettunna. Nah. Ya ko de bisa mabbasa Ara, ya bahasa Ogi ni. Atau bahasa Indonesia, wakkate massempajang loro ko mani assara ujami Puang, Allahu Akbar. Engka pacidi, adaan, qadaan, engka pacidi, iadatan. Mengulang. Massempajang loro ke ko masigi cedditta. Tiba-tiba pura ki mabbere selleng, tappa engka tau tama dua memang sempajang loro. Accoki pemeng, apa matanre pelanna ko mabbere jamaki. Tapi aja takkeda adaan, apa pura nuna tajama. Akkedaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil pahala yang lebih besar. Engka biasa jamai. Degaga kapang. Iya mi kapang engka ko engka tau nase, itu masalah bane di masih selesai. Iya. Ya. Tausahakangngi atau engka tau tama, purani mabbere jama, nengka tau tama memang sempajang, nacadiddinna, nakebbiki, makkeda tabe to mabbere jama sibawa, accoki, massidekkaki asenna. Isidekkaiwi, Nabi pernah melakukan. Nah, tapaham ni? Ini sempajang ni. Kemudian, iyaro atie tapakanjaki atitta. Iya ko meloki salama engka to matu ko suruga, ko sana, ko suruga monri, manyameng urusanna, de namarejji. Kega tau malappa atinna. Iya. Kira-kira kamu ko malappa atinna? Iya, kah? Alhamdulillah. Makkunrai itu biasa, Pak, malappa ladde kasi atinna. Iya. De napannennaka tu ko makkunrai. Sabbara ladde tu ko matinro. Iya. Tapi engka mo tu, Pak, paddongenna. Iya ko matinroi makkunraie, sapu-sapui sara'na, baca surah Al-Kautsar. Bacangi Al-Kautsar. Iya nengka makkunrai pannennakeng iya tu bacang. Surah Al-Kautsar. Tapi matinropi. Iya. Engka to tu, pada meko engka anakta betta, cia mangkalinga baca, marejji pattuju, iya ko Juma'i. Iya ko menre dipakatobba ko mimbara e, Bu, alaki wae, Pak, idi mitu makkunrai, apakah mulai majjuma lakaitta. Alaki wae, tadongi, bacangi salawa, nappa sahada. Ipala yolo salawa, nappa sahada, nappa suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi kapitu atau katellu. Genna de katellu, nappaki millau doang. Tapalettu'ni suratul Fatihah, nappa tatutu sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa. Salawa pammulanna, salawa pattutu. Iyaro iwerrungeng iyaro wae ko pura dongi, nappa ipinungeng anakta, ko engka cia mangkalinga baca, itu dilembutkan hatinya. Tapi mega tu tau de napahangi, bawai wae natillo ko yolona mimbarae. Padahal itu yang didoakan. Cuma magi to mata riolo nabawa, iya ko makkatobbani tauwe, ko tudani pakkatobba ko mimbarae, mobil khutbah kedua, nagettenni tu wae nadoangi masija. Nah, naseng kesempatan cedde. Biasa imangnge yaleng atau petugas sarae. Makanya tu biasa doja e okkui benrenna mimbarae tudang nasaba engka wae mena dongi. Cuma engka mitu ya doja de usicocok. Tega makkatobbai tauwe nappa majjokka maccanne mangillau sumbangan. Iya. De nessa sempajang jumana tu. Kecuali de pa nakkatobba tai najokka, de namarigaga. Tapi iya ko makkatobbani tai nappai makkedde jokka, namo de namette. Namassempajang te tu ko katobba. Ni aja na tajokka. Iyanaro cellengangnge tasuro sorong, iya tu cellengangnge kamu palabai. Iya ko pegawai sarae malalang aja. Iya. Iya tu tomatoatta riolo iya ko esso Jumae aga napigau ko ele. Kamu pemingerang, bawa kaluku tuo, lao masigi e. Nike bawang, Pu Ima sibawa Pak Katte. Engka itu Pu Ima pattola bala. Nasillakengi di, nasuro Pu Ima setiap hari Jumat pattola bala. Mabela bala e. Iya, iya makkokkoe de na gaga. Iya. Cuma biasa ro pattola bala e kaluku tuo sibawa di 5000. Lasongi melo ipalesse na 5000 de nalesse. Iya, iya. Namo makkokkoe tajamai. Iyanaro riaseng Jumat berkah. Riolo berubai makkokkoe Jumat berkah e. Makkibuai nasi kotak. Natillau masigi e, engka to taro ku iri bate. Iya, tau kasiasi majjuma berkah, pangoto Fortuner leppang malai. Tegere. Sisele itu, makanya ro Jumat berkah itu aja na gratis. Tapakkamaja i 5000. De sitongenna nalliwi. Laiyajai untuk makkibua to Jumat berkah. Iyaro matu nawajaengngi, iyanaro itambaiangngi paketna setiap minggu bertambah. Iya. Iya jadi tetap suruga. Iya, pada mamolu e makohe. Aja telo bawang mala tellu. Maka aku ya kena kopi kattu he. Katorong ke janggo-janggo na he. Kato duit mega. Iya. Sitongenna engka ko kitta berasa, apa misalnya kitta risalah baca Pak Fadilatul Risalatun Nabi. Iya, ko engka di ibaca Maulidul Barzanji, okko gununna, atau Maulid Lami, atau Maulid Diba sempurna, iyaro di purai baca Barzanji sukku, laibawa lao bolae, nipasigaru iyaro di teppui bolae. Iya ko engka pabbalu-balu, nala iyaro di e, iyanaro natanrai, napasigaru sibawa iyaro di nokko lacinna. Makkeda iyatu di e purai ibaca sira Nabi, itu mabbarakka, ipasibawani di e supaya membawa barakah. Makkiro. Makkedani matu memang. Aja lalo talokong, kalau Pak Dewa ngopi ya, Wan. Jadi itu sebenarnya, iyanatu ampai ko mammaulu tomatoatta jolo memang ada uang itu dia letakkan. Iya, iyanatu napasigarui dina. Sitongenna itu sama itu ko. Maka dete mahallul qiyam, alaki wae, tabukkai pattutu'na, nappa takkatenni, kemudian hajatkan aga hajatta. Kemudian minta barakahnya mahallul qiyam Rasulullah untuk memberikan berkah pada air itu. Sebab maka itu to panrita pahakiki, hadere tu Nabitta narekko mahallul qiyam itu. Nurnya yang hadir. Nah, iyanatu ko engka lasatta, tapake ni ero. Iya ko dena iyaro tapake, engkamo magampang suratul Fatihah. Tapi illau maneng ise'na Fatihah. Carana, yalai wae niakkatenni, nappa baca suratul Fatihah. Tapi iya ko lettu sebelumna, aga pau? Makkedaki, bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil Fatihah. Yillauwi mukjizatna Fatihah yillau, pabburana Fatihah yillau, karamahnya Al-Fatihah diminta, kemudian diminta juga mukjizatnya. Nah, iyanatu nakkeda, bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Nah, iya. Tapalamo to? Mawatatto gitu ya. Pakkanre ulu bale kapang kota. Magi ana de makanja. Engka tu paddoangeng, Bu, iya ko moto ki ko tengnga benni, mo de tengnga benni sebelum massempajang subuh. Ko bisa dingi, bahasa tetepa. Tabaca iyaro, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kasiratu. Nappa ya Mubadi'u ya Khaliq, apa siratu, supaya dikuatkan daya ingat. Tabaca ya. Iya. Ya, ko meki pakanjaki paringerratta ya tu tapake. Kemudian diberikan ilmu, dimudahkan menerima ilmu. Tennia idi bawang, namo anakta ko engka massikola. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Tapi tapatterru aja takkeda ya Jamil, ya Jamil, ya Jamil. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Kemudian yang kedua, ya Mubadi'u ya Khaliq, ya Mubadi'u ya Khaliq. Iya. Engka tu sikkiri, Bu, pada-pada okina, tapi cara bacanya melahirkan manfaat yang berbeda. Misalnya, makkedaki ya Latif, biasa tau? Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Itu untuk kelembutan hati. Ko makkedaki ya Latif. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, lailomoyangi dalleta. Nah, sisala tu. Jadi ya ko makkeda bami itu ko tabaca ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan hati. Tidak lari ke rezeki. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, selain dilembutkan hati juga rezeki dimudahkan. Tapi 129 kali. Akka 129 ibaca. Iya, itu. Jadi itu aja dipakai. Iyanatu tapake. Iya ko kada kega waktu dibaca, Ustaz, makanja ko puraki massempajang mangaribi, sibawa massempajang subuh. Tapi iya ko makunru ladde i dalle, tapattungke siseng. Loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Iya ko makunru tongengngi. Pangka tonga tu Pak nangka na makunru tonga dalle. Siningi jama ya salah. To maddara serrangi maggalungi nanre balao, lao widdang karogiwi, mattanam saham i kalasiangi. Iya, iya metto pajama-jamangi cia jaji, Pak, de metto na melo. Iya, bukan mau pekko, mau makkaliccu aku. Iya, tamai mendaftar mancaji anggota dewan, de nenre cappumi duina. Iya, engka. Namake ga tau, Pak, makkeda uduku ko. Sisenna muttama, de ga tondoi. Engka pa maladde, nala dui e nappa de natondoi. Engka toi panre iti de pada paja mapesse timunna nalo mattodo na tanaiya natodo. Iya, makaraji, makaraji. Iya, upasang ya, jadi tapake. Ya Jamilu, ya Jamilu. Nah, ero, kemudian ya Mubadi'u, ya Khaliq. Itu supaya diberikan ilmu dan dikuatkan daya ingatnya. Iya, limpa dissengan nama gampang, malomo. Peringaran tidak mudah hilang. Kemudian, yonna ko dalle, makkedaki, ya Latifu, sekaligus dilembutkan hati. Jadi, ku makkeda bami, ya Latif, ya Latif, itu hanya kelembutan. Nah, pada munya tu, saya diajarkan itu, termasuk Guru Sakumpul mengajarkan itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pekko matete dibaca iyaro. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Oke. Warzuqni. Pekko matete baca. Warzuqni. Iya ko makkedaki warzuqni, menurut penjelasan atau pandita pahakikie, itu hanya rezeki umum. Tapi iya ko tappa qalqalah, warzuqni, nappaki millau doa secara khusus. Aja naleppakengngi lillah. Nah. Itu kunci. Nah. Jadi, kata pelamu ya, to? Iya. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, leppanni, warzuqni, nappaki millau doa. Dalam hati, nappa tapatteru, wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, itu. Utamanya kalau sholat sunat itu sholat sunat hajat, itu yang makasih lada. Kong kalakkai tatite masalah salah, kadai mammulai jadi tak kedo salah, ya. Apa dua tu sifat lalakkai makaleleang, kedo salah siba salah kedo. Iya. Namo makkunrai mega to. Maladde. Iya. Iya, kong katita makaleleang, dipakai sholat sunnah hajat. Sempajang sunnah hajat ki. Aja tillau doang, okko pe sempajang millau doang. Pa iya ko paddoangeng, keduani malaika e malaporo tu Kamisi sibawa Sining. Iya ko selingkuh lakkaitta ko Jumai, millau doanni ko Sattui, nappai nacata, depa nalaporo. Jajang tatajang iterima, depa nalaporo. Aha, icata si. Sinippi matu nappai laporo. Jadi iya ko Jumai naselingkuh, mesa botting ko Aha ina depa nilaporo. Aja takkeda, we magi aji Puang iya mello doang de natarima. De na de nitarima, de mettopa nalaporo i malaikae. Apa iya malaikae de nenre lao mallaporo ko de nadapi wettunna. Iya, kega wettunna esso Sining siba esso Kamisi. Iya, makanya engka tau millau doang, massempajang subuh millau sepeda, massempajang loro millau motoro, massempajang assara millau oto. Namo malaikae mapeddi ulu to. Nasepekko je tu. Nadipa je ulaporo, natelluni millau tuli lianni. Iya, makanya ko meki millau doa de napake perantara malaika, assempajangi, okkoki ilaleng sempajang millau nasaba langsungngi sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka maneng sempajanna, sempajang toba, sempajang musafir, sempajang hajat, sempajang istihara. Nengka mo doa taubat, kenapa ada sholat? Supaya langsung nih. Kenapa ada doa musafir? Aga doa musafir, tapalakmu? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Tellu paddoangeng buah, de tu naciddu. Bismillahi tawakkaltu, siddi, alallahi, dua, la haula wala quwwata illa billah, tellu. Dipisah ya, aja tapi sisambung itu kan Aceh. Jadi, ko makkedani, "Bismillahi tawakkaltu," tasarahkanni aleta lao ko Puang Allah Ta'ala. Aga melo turusu. Taniakenni, meki lao massinga. Taniakenni, niga meta singa, tapahaderei. Pura iyaro, nappaki makkeda, "Allah, usarahkanni lao ko ridi, Puang." Nappa ko purani tasarahkan, mabbettuangenna sisumpunni paringngerangnge, tabacani, "La haula wala quwwata illa billah." Degaga elo ulleku, Puang, elo ulle tamaneng itu, Puang. Nappaki jokka. Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala murusu. Aja dibaca bawa pada dakkoro, bismillah tawakkaltu alallah, la haula. Gitu. Iya. Itulah kenapa ulama-ulama hakikat itu biasa menjelaskan tata cara penggunaannya. Iya. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Saya itu mendapatkan satu doa yang dulu diajarkan oleh gurutta Kiai Haji Tahir Usman ketika saya sama-sama di Kolaka Utara di Ramadan. Tapi wettunna haulna anre gurutta okko Sulawesi Barat, sempat naccarama gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, yang Menteri Agama sekarang. Makkeda doa sapu jagat, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Jadi iyaro ceritana dua tellu tau panrita lo siruntu gurutta, Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, almarhum almarhumullah. Napodangngi makkeda, "Puang, talengnga paddoangeng iya de nengka tappagguruangengngi okko tau." Ero ko tau macca millau. Talengnga paddoangeng iya de nengka tappagguruangengngi okko tau. Kade guru tau iya, alano foto lo siba kertas. Malani. Ya, kalau uki, bacani gurutta, "Rabbana atina fid dunya hasanah." De nauki. Ita-itai mi gurutta bacai, lettu'i makkeda gurutta. Purani moki nasa aja nauki, ku iya mero. Naiya naro paddoangeng pammula wapala. Itu ko tau de napaham. Iya. Makkeda gurutta, baca gare. Nabacani. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Makkeda gurutta salai. Jadi gurutta salai. Nasa tabaca gare. Makkeda gurutta, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Nasa naiya moje tu. Nabaca si kada. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Makkeda gurutta salai. Nah, nappai papahami. Makkeda iya tu na doa sapu jagat, de tu gaga ise'na. Itu doa kosong. Makanya disebut sapu jagat. Niseri. Jadi, "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppakko. Deceng aganna lino macinnai illauni. Iya ko oto macinnai, illauno ko. Iya ko wija-wija macinnai, illauno ko. Aja mupasisambung. Apa de tu pagai ise'na. Iyanatu ampai yaseng sapu jagat, nasaba sininna ise'na lino, wedding maneng mupatama ko. Tapi aja na mega. Ciddina. "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppakko, deceng aganna lino macinna ko Puang Allah Ta'ala. Illauni. "Wa fil akhirati hasanah," leppasiko. Illauwi yonna fid dunya hasanah, aga millau koro. Iya ko oto, illauwi na mancaji, "wa fil akhirati hasanah." Illauwi na pedeceng to ko esso ri monri. Pa engka to yaleng ko lino, mancaji jae ko esso ri monri. Nah, makanya fid dunya hasanah, nappa wa fil akhirati hasanah. Terakhir, wa qina azabannar. Illauwi aja nagessa ko api neraka gara-gara iya millau. Tapahang? Iya ko de tonga tapahangi makkunro tonga. Iya maneng motu napake to mata riolo, makkeda angillau ko ri wettu manyamengnge. Eppa tu nyameng, Pak, yonroi mangillau. Nomoro siddi, nyameng nappasa, ko to massu pole massempajang subuh, nengka hawa, tama ko inge'e, pada ko anging mabberru tapi tania, tama tu tembus macekke, tama ko bukuku manyameng sedding. Itu hawa yang dihembuskan oleh para malaikat. Iyanatu nakkeda, nyameng nappasa angillau. Yang kedua, nyameng anre, engka tu aga-aga lappai sisengngi sinro nayanre nayemma, samanna tama maneng okko sarap-sarape. Nyameng palunra pasedding, mattemma-temma, pappisau manrewe jolo, nappaki millau doang. Iyatu nyameng, nonroi to itarima paddoang. Katellu, ketika berhubungan suami istri. Iya, kato nyameng okko tu illau tokki. Pakai tau mato iya, tania pakai talolo. Iya. Kato. Iya. Kemudian engka to tu nengka wettu, to tudang-tudangmi, napole iya. De gaga-gaga piga, de gaga magi teppo manyameng seddi pappeneddingnge, maka tenna seddi pappeneddingnge, na de to gaga-gaga, pada saat itu berdoa. Makkeda nyameng watakkale, kemudian nyameng pappenedding, kemudian nyameng nappasa, nyamenna anrewe. Iya. Iya ko anrewe makkeda engka tau panrita pahikmah makkeda, de naliweng iya ka 40 iya lekko nyameng ko anrewe mate. Iya. Iya ko iya tu nappasa iko suwi de to. Toga batasanna, iya itu anre. Iya. Itu kuncinya, nanti ampai to matotta dulu, makkeda aja massekkekengngi alemu. Ketiga saja massekkekengngi alewe, iya ko engka agaga nacinnai tigerrotta, tanre lalu. Namu cedde. Iya. Macinnaki manre doriang, nangka pabbalu doriang, na macinnaki lalaki manre doriang, tatahanni. Siaga doriatta, 500 sabbu, na 100 mi sabbu de takkatenni, aja natelliwi. Pada naganna dita, aja tamasussa. Tapi aja tapabbelli tigerrotta, naseng to panrita ero, naseng to makariolo. Lao ko melli pop ice rasa doriang. Iya naro. Iya. Iya mitu tau makkeda tau pahikmah. Tennia iya tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tau tasa'na te taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lao bolana nabawangi punnana. Tennia lempu asenna tu sabbinna mi lempu. Iya. Iya yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, tadengka pangelli bensin. De nabalanca iya tu ko tennia bensin. Tau malempu ya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, okko perjalanannya cappuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah, ya, ko de na berjalan, tidak diambil. Tapi mereka itu mau hari. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei ale. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta he. Usahakangngi iya ko de tulle istilahnya patamatongengngi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapegai. Apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu agaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cintai tauwe tuli napau tu. Iya. Matanra matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji loko Nabitta nappai teppu asanna tappa, Rasulullah. Tappa sappo. Iya. Pada iya natu napoi makkeda, "Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Iya ko meki misa sange to mateppa, iya ko teppu asanna Puang Allah Taala kekke do kuatinna. Iyana tiasa to mateppa, Pak, to mappuji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapuji wettutta anak dara. Biasa kallolo tapuji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona talao tappa titi tu aku kegeni, kegeni. Itu namanya zukirat. Bergetar. Jadi kalau lo makkoto, kana dara ipuji ladde, nappa nateppu te asenna, "Wih, Yano, wih, Mariam, wih, Mariam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji, iya ko iteppu asenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat tanah tapi jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magina Allahu Akbar. Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah, iya ko bangnge te nakalui. Lurus sih. Au masalah-salah lagi. Iya. Kami tu tau makko tu, Pak. Iya ko makanja-kanja i teppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hi, loro si." Iya. Ai, tau malasa-lasa na cedde. Iya. Iya, biasa de to gaga ko di. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jamang lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, assempajangngi, akkedaki engka mupa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mupa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni na tuli passa mopa. Pangka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna na cedi to, maneng kemana mata makkua pattinrona. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba de nalao kega dalle itu. Iyatu dalle e aja nilellung. Apa iya ku ilellungi denro le dapi pede lellung pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de mulle dapi. Tapi allala bawang no gare tanah maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili mitu. Biasa, dega naruntu rewa nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula makanna tu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai, de nalai tu, sope je wajuju na tappangalo ko pala ansi lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makkoto tu lettu tapi 19 wenni ko mopi mappangerre-ngerre tu. Biasa pakkassie makkoro ni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, maderri tu de na barakka, tapi de to nakko mana. Iya, de penenre rumah takkanci motoro'na. Na bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nakko tau Penrangi de. Pattassina tau Penrangi, iya nampa te paja. Iya. Tapi pisaui, Pak. Iya nampa tau ya pisaui. Iya namo de talo masige, ko de talo masige massempajang, hargai azan. Iya, tapapisau. Agi-agi jama na battauwe papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battauwe, aja tapalenne goncita kada selesai dulu battauwe, apa battauwe. Aja. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan. Selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattengngang mengoperasi natama waktu sempajang, aja namo lo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu ya ko meloki operasi, na metta tama di waktu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Aku de natoto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambah la yase de namarigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Ya tu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi metto to disogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, de na mega dareku. Nah, de metto na kasiasi na mate nasa Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni, mele ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100 sebbu, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggala 1 massumbangi, millau doang malaikae. Nappa pura sibanna kada istirahat ki, uleng pemeng pasi. Makurang paddoangengngi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. De'ga cau iko passidekka. Iya namalabo mo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ko massumbangi aja tite. Apa messengi di toko kantor, iya nengka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kepajabani tali silampa aja tite makkeda di siala. Aja na tuli maloli sini kata sirata tame suro sipema sudah suro sipema. Iya na dega mabiccu de nasumba. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Bu, ya, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doang ini le kaminang marajae. Namo malaika e mapaddiulu to. Iya, tapi to syukur di ko to massumbang. Yang penting kesumbangan tak pangka itu tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke bua. Ya, tama sekke. Dan kasiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak koe. Iya. Nih. Ya kalau lagi botting mabbulawang, kali tempel, ko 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 jokka. Karena kega tau lagi botting, nasu keluar nang. Maka jangan asal lagi lupa-lupa maka ini. Maka ulama namanya kita. De to gaga pedi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas ya berjalan. Padahal ulawan ninra to ni. Iya. De to gaga pe. Iya, aja na megala. Iya tu ulawan na makkunrai perhiasan makalicu umana buah ini yang terakhir. Makalicu umana tu ulawan tai makkunrai. Kecuali saat yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting makalicu karena di situ aurat. Gelang sembunyi karena di situ aurat. Rantewe makalicubu karena di situ aurat. Kega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokke anak limanna temmoro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jaji nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, ya wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko koi jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna berarti janda. Magai, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Aja buka mappalette cicing. Iya ko pajjello, engka na tau taroi, maka engka na tu tau jelloi. Makanya tu tau matoa riolo nasampe ro mata mi limanna makkunrai, iya nissengngi. Makkeda, oh, janda iye, anak dara iye, tau engka na lakkainna iye, oh, tau engka na taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe na pacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda aja, anak dara kan ya, aga ge. Paham ya, Bu? Pada mi tu baju toko e. Iya ko cella, tau matoa. Iya ko ridi, anak dara. Iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya. Pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallokan sama dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilelli pada ilala sibawa saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengi. Aja nalemu pole mupogau. Ya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupaleyoro atinmu. Iya. Kemudian, ya, ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre collina. Bettuanna na de na mate ko de gaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, ni aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang toje Sekcam. Nasaba magai, nappai je pemilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello igattung, iyaro tello e de ga sukku, iyatu tauwe de ga sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi de ga bali bolana ni masih conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasa, makutan, makutan. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, "Niga tantara?" Nasa, "Iya, anakku." Ya ko bainena, "Meki mantara anakta?" "Hui, apa namusuro?" Nah, iya. Tapi dia to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya aku tu. Mattalipongngi lakkainna, kada mana sa, magai. Nah, iya ko kata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iya mana? Iya tu ampai makkunrai, iya tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Tisoseng mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sa'lana Syahrini. Iya tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, awane ko nangkalinga iya tu. Kira, "Assalamualaikum." Masalah apa-apa ini, iya, iya. Beda wedding. Ya nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu? Pole ga kesai. Anyo. Beda wedding, ya? Itu penting sampaikan. Magi na tello. Iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na sokko, iyatu sokko e siama, aja tassara-sarang, aja tabberra-berra. Kamu tu sokko tabberra, sokko keddo. Kamu tu tau cia masigi, tau keddo. Iya, makkiro, Pak. Pada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda gitu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Sabara kini pengurus masigi, Pak, maka tidak bicara tama. Iya, maja ini, maga, ui, mana tidak selesai. Iya. Maka tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu make ke protesna. Iya ni ko Jumai nengka, make ke protesna tu. Disabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukangi laiyawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, panampe pajokka. Makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan lo anak gurunna, yasengnge kepala. Iya ko ketua, assele rapa, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapa e B, mesti accuri B. Nah, mega po tu ketua pembangunan alena mi matur, alena melo rapa. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi terpaham ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokang. Engka bang biasa nare kada jama. Rapa ite engka mama kola la betana illa pendapatna naseng agi-agi. Manre te manre di pura rewa ni, jadi tu ilanti ite engka hadere pembubaran pasi nengka. Gonci pokang iya tu. Bali te masigi gonci pokang. Suro le mappatawase nasai adu sekerke pessa. Isuro iba nasai majasa daku. Jadi gaga gonci pokang. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni sena jama. Iya, mappato kipas mi bawa. Iya ko AC siba radio rasai, de wissengngi ko sele tu matu na kontak. De wissengngi, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbalung, alena to mappato kipas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala dinamo, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntuk mana tu kedona tau. Iya. Jadi itu presiden kecil. Jaji aja tapoji protes-protes Prabowo. Masigi lagi jolo su makkadani mapeddi ule apalagi ko negara. Yang mana ro tano? Enggak? Iya. Penutup inilah saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena lalengnya Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tello ko Nabitta. Ya, pegaiwi membaca salawat. Tapi tellu pasangangngi, wala i deceng to mappejala ko idi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng to sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinra tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo. Oh, antri memang. Ayo kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.